Bismillah awalu nga mwandiso. Na uhemidi ya mwola ya umbe dunia. Rahamani jangu usumoshio. Haungu hufa na ukanamo zonsi pia. Are dunia ni timbeboni. Na henisha haja shidhumani wa urejei hoshalaya. Salimu hatu buhaparwa jumbe. Ziri funza mosha mgudemu ni sharia. Bismillah awalu nga mwandiso, rohamani jambu musomo shio. Hama ya barata baraka ni ujufa siri virongozo, bismita misa shio ni rongo. Nilizani seza jahani wa juni tibewe, kalima bawanda kalima. Mwambie ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bawanda ni wasu yuliba hanu hamanda bandu. Harimwa ya nsia hama mfu, nsika wo, iraba, utajire mwenji, harimwa ya tarehi. Yamazishi mahsusu ana domji wa haya wangazija wa baukaya eka wangazija watsangani hango ambao norenda bahengwa nzoa besabuzi wa besabuzi watila wa hadisi nzima mengoni mweze hadisi 12 zamba ya chama eka wangazija besabuzi wa besabuzi na naya kulokule ono mji wa haya garjoma basabuzi wa besabuzi. Na baada dezetare hizaho wa bae zaho wa bae zaho wa bae hatu. Mbae tangu haka urongo wa usiku haba ukaya. Ariba numanada mutijabwe ye hijamwenda. Vanumanada mutijamfi ye nuhamfu uisa. Na utashu wame ukada. Dunia enuzia. So msingarejo uvira. Waka ukaya baada ya hatu. Kabla ya hatu wanfuani. Wabiri, wakaya, wabiri, wakaya, wabiri, sisi rija. Yo awla usiku hama leo, rijeri kensiri sherehi mbavi wazima, hema biya yonzi. Rola mhumu ujamtiti, rola mme ujamushe, isa salimu hatu yu, haka mengoni mweze nguzo. Zamanzishi, zaka za silijensi. Yo demana ikawo, rehansi kirasmi yoka usiku hama leo, retsangarihe haso nsipia, ilire sherehi, wunkayo, wasalimu hatu. Ama batinokaya, nile tse hata hali. Nyarjoku wa ye hafla, ya hatu. Sisi roba nuso nsipia, hena mbuya renge dakika nzima, yaso mekulukuwa kwa, sulamfu bihadisi, karukumeno mweja. Poligo, rijana ndi salimu hatu ukulahaji. Yekarifani, yehadisiyo, wondu wakatikawo, ngarto ujua, renjie, harimai masihu, ya wansiye wahatu. Okana hili ni, ishonde sheifunguliyo. Shainasi. Ashiringasi? Bismillahirrahmanirrahim. Narahisi. Fatiha. Hazaratu Nabi Muzaffa, sallallahu alayhi wa sallam, akramil Fatiha. Ama watimoleta wakati narejo ulunga au narejo ufungua ye masiku ya wanzi wa hatu ha ushere uhayati wa salimu hatu nande biografi ya hae wazima noa nazijana wanayakulebe sha ama narezingaremo zituani hatu pia wakawa wananile watiti wapangwa ho wafungwa ho hamalezi na msomo. Dosana, ridazeri waishirie, okaizo ndezijuwa nikamfuo. Kabla yoka nani wapare waji,
Jokuta jam guguma wakuti waho anashewa. De ses contes et légendes adolescents. Il écrit des nouvelles et des articles publiés dans diverses revues. Au magazine Les Contes de ma grand-mère fut son premier ouvrage paraissant en 1994 de plus contes, poèmes, livres jeunesse ou encore romans engagés se succèdent. Conteur, poète, romantique, il a reçu le prix insulaire à Ouessant pour Alice Zanzibar. Le prix de diamant en Belgique, prix calame de bronze décerné par ministre de la culture comorienne. Prix de lecteur à Mayotte par Hamourou. Merci. Fatima. Telle une perte brutale,
telle littérature partit en fumée, telle une poésie qui m'apaise un peu. Toi, qui à travers tes écrits tu m'as fait vivre et revivre le monde des ancêtres, tu as fait de moi la reine Djoubé Fatimae. J'ai vécu là. Tu m'as fait de toi la reine Djoubé Fatima et j'ai vécu l'histoire de Moëlie à travers tes paroles. Sans prolongation ni retard, la vie t'a tourné le dos. Et par obligation, on accepte ta mort, mais jamais tu ne plus indéfends. Alors on parlera de toi comme on l'a toujours fait. On te donnera le nom qu'on t'a toujours donné. Aujourd'hui, si j'ai l'œuvre, ma voix, c'est pour vous dire, hé, réveillez-vous. Dans l'arbre de notre société, un fruit et une fruit précieux est tombé. Oui, réveillez-vous. Dans l'arbre de notre société, un fruit précieux est tombé. Alors, levons-nous nous tous et disons ensemble, paix à ton âme. Paix à ton âme. Paix à ton âme. Salut. À l'improviste se compose mon texte. Partir sans aucune idée, d'obscure clarté en tête. Je ne sais point par où commencer. Avec fougue l'horizon funèbre. Par où mes mots, mes expressions doivent s'endosser, tout comme ce chant nocturne qui sillonne sur l'arbre à palabres et nous a bercés par les contes de sa grand-mère. Tel est ce conteur dans ma cité, poète aux pétales pétillant, pavoisé, patriote d'une plume de véracité en quête d'une identité cachée. Je lui salue par le sourire aux lèvres. Mais par où déposer mes mots, mes pleurs et une gerbe de mots pour ce passeur de mémoire, jongleur du verbe, pionnier de la littérature qui n'a cessé de porter l'herbe des Comores à chaque traversée. Des Comores à Zanzibar, il a ténorisé l'hymne de gloire et l'épopée d'Ali de Zanzibar. Louis, orphelon de mer, les dents d'or, a vécu la haine de sa marâtre. Louis, à l'âme servile, était contre le sang de l'obéissance. Louis, auteur de la jeunesse, embaumé notre enfance d'un geyser de sagesse et de malice d'un idiot voyageur. Et nous a donné goût à la lecture. Louis, bercé par l'odeur du béton et des livres, nous berce toujours par ses œuvres. Comme l'histoire de cette jeune fille de Mayotte à Marseille, appelée par les domos de l'aube. Louis, écrivant ici et ailleurs. Dans ce monde et dans sa tombe, savoure sa seconde vie par des bouquets de rives depuis qu'il nous a quittés sans ses babouches. Aux entrailles d'une caverne se forge un texte d'un coup de tam-tam sacré. A fait doux et ses odeurs succulentes soulignent notre culture et nos coutumes. Tel est le combat de Salim par les mots adéquats. D'une syllabe folle en déluge de mots vibre et inonde à ses baraques incendiées pour étendre le feu d'amoureux. Ainsi, à l'errance de ma plume, j'écris des strophes pour ce héros guerrier de la plume. Depuis Bougainville n'a oublié nos îles, même dans le métro, son micro comptait les aventures de Zolo, les matins de Pilon en solo, avec et le saga du Djoubé Fatima. À mon tour, je chante a cappella sans guitare avec large des terres, des métaphores aux abysses. Une mer a été crachée par l'avion de cette terre promise à je ripolline des ces quelques vers dans ce page d'un brin de songe pour lui rendre hommage. Paix à son âme, Salim. Paix à son âme, Salim. Ndani ya harufu na mazishi rihimisa ubanzi.
Riondania Ubanzi, na Saudi, Rihimisa Chezobonese. Evora Rihimisa Chezobonese, Yugo. Ngaumbu, Kayani Wasulibun. Yajanones? No. Abdul Karim? No. Bona kubombiliza uchamse nje mukaza matsanuzi kosa ho jivani. Bona gweni chamse zya kutsisa fundo juze jamba zili na indani. Bona una raifu wa anda na mida yansi. Tamaduni ziwangu ze kosa mbeleyo msoma na dini. Bode na ikao na mjumpana inaja kule wajewa ni tayari shizize. Ipimu. Sha. Rafujo. Jana tu alors amati la lame dans mon chien. Abahai. Emga la mon fanya, amga la fanya faro. Banda bala fome ha mga okana, e kamu hale le faro gui. Brenda haele, wakazi si mazili da vuni bala, shaka ihavu, na shaka na maji. Mjufumu wola miezi mgu hamba, ikma, na mkili hatu wa mgu, hatu waru mshatu kane maji. Hasiba da hata palalo jisinga hata, hatimizi haha ujua nengeze mgu hatu. Kama mfa utambi sati timizi, mfa mwa miyokana manuko mwede, bende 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 bende. Yeo mbato ke shaka ne majine shaka shehavu, honde hedar mwa shehavu hama. Manuko nile tabende wa mfa ume. Emi mgu nafanya ndrabo kujaka hanzani yele rabo, na ya kule kukotila hawa. Et à l'heure où je vous écris, il
joue au foot avec Louise et d'autres enfants du village. Florence et ma sœur sont parties faire quelques courses à Moroni, à Capitale, et vous pouvez dire qu'elles s'amusent beaucoup. J'ai un très bon ami qui s'appelle Saïd. Il va très prochainement aux Comores, et l'idéal serait que Naya parte en même temps que lui. Une fois la petite à l'aéroport de Roissy, elle sera ainsi en sécurité jusqu'à son arrivée. J'ai communiqué votre numéro à Saïd pour que vous en discutiez. C'est vraiment dommage que Céline ne supporte pas la chaleur, car vous auriez tous été accueillis avec plaisir sur notre île. Naya, bientôt aura lieu la danse des esprits. Et je suis convaincue qu'une telle manifestation te plaira. À ne surtout pas rater, belle princesse. Mon roman avance petit à petit et j'espère le terminer avant notre retour en France. Nous vous embrassons bien fort et attendons Naya avec impatience. Bien à vous. On peut dire. Oui, Révélons à notre histoire. Révélons à notre histoire. Eh bien, deux semaines plus tard, Naya arriva au Comor, stupéfaite de la beauté des îles. Sa tête ne devait rester en place, tellement elle a tourné, je dis bien tourné d'un côté. Alors, arrivé au village, son oncle Jaé était écrivain. Retenez bien, son oncle Jaé était écrivain là-bas, sur la côte ouest de la Grande Comore, pour écrire un roman sur les rites de son peuple, qu'il revendiquait dans tout, avant d'être musulman. Si tu voyais vos époux, c'est entre le village et la mer. Le paradis, on pourra y retourner si tu veux. Tiens, voici une ballon sapon. Nous avons Naya, Naya, Naya. Enchanté. Avec toi. Naya et une sapon s'en allaient seuls à la sortie du village et s'assirent sur un rocher. De là-haut, ils contemplèrent les toits en paille, des cases et la fumée qui sont échappées. Dans loin, un soleil rougeâtre s'est couché. Pourtant, Naya resta indifférente à cette beauté insulaire. Une question l'a taraudée. Pourquoi, comme elle s'en était aperçue lors des salutations de case en case, tous les villageois étaient-ils tristes? Elle hésita davantage d'interroger sa foule quant au motif de ce chagrin général. Sa foule, pourquoi le village est silencieux et le visage des villageois fermé? Ce matin, en se réveillant, les chefs du village s'est rendu compte que le tam-tam sacré avait disparu. Quoi? Le tam-tam sacré pour la danse des esprits? Comment connais-tu la danse des esprits? Ah, le Jaïm en a souvent parlé quand il était en France. Ce n'est pas parce que je ne suis pas d'ici que je me retrouve, tu sais. Amélie était protégée par le roi Somalia, le cercle des grands djinns. Sans ce tam-tam sacré, qui depuis la nuit des temps était transmise de génération en génération, nous ne pouvons remercier les rois Somalia et le village est sérieusement en danger. Ah, j'étais en train de m'arrêter. Voilà, revenons à notre histoire. Naya mesura la gravité de la situation et décida alors avec un sapumou de partir à la recherche du tam-tam. Retenez très bien, hein? Avec un sapumou, hein? Naya part à la recherche du tam-tam, c'est bien ça. Pour cela, un sapumou suggéra d'aller voir le musée du poumon, un vieux marabout, que tout le monde, je dis bien, tout le monde, dit qu'il n'a plus de pouvoir et qu'il est devenu fou. Pourtant, Sapumou croyait en lui. Mais
Voici Naya, fille de la sœur de la femme de mon oncle. Elle vient de France. Mais tous les marabouts s'accordent à dire que si le tam-tam sacré devait réapparaître un jour, ça sera au-delà des océans. Cela signifie-t-il qu'alors qu'il est, il ne se trouve plus dans l'archipel? Enfant, toi qui parles la langue blanche, dis à cette petite qu'elle est plus belle que les astres, qu'elle est la bienvenue de notre village. Les autres marabouts ont raison. Mes enfants, le tam-tam sacré reviendra d'au-delà des océans, mais il n'a pas quitté ce qu'il est. Mais où se trouve-t-il? Malheureusement, un voile m'empêche de voir avec exactitude où il se trouve. Allons le chercher. Est-ce bien prudent, mes enfants? Mais nous ne pouvons pas laisser le village sombrer dans le désarroi, maître. Ainsi donc, le lézard qui est monté ce matin dans mon visage a dit vrai. En affirmant que des enfants viendraient m'étendre la main au coucher du soleil, en me conseillant de ne pas rester indifférent à leurs gestes. Entendez-moi, maître. Fermez les yeux et touchez cette cuillère noire. Séparez la haute paupière de la basse, sinon elles risquent de s'aimer passionnément et se coller l'une à l'autre à tout jamais. Partez, mais souvenez-vous, mes enfants, chèvre attachée et pas peu de paix. Après qu'ils sont en train de partir, le vieux marabout leur prédira la rencontre d'une femme avec des moustiques qui pourraient leur aider. Après la longue marche, les deux enfants se demandaient « Eh bien, ce que voulait dire le vieux Mtifou ?» Voilà, où vas-tu ainsi? Je ne sais pas, je m'en vais jeter cette calebasse à la mer. Je contiens-t-elle. J'ai capturé des moustiques dans cette calebasse et je vais les noyer. Pourquoi voulez-vous tuer ces malheureux moustiques? Parce qu'ils m'empêchent de dormir. Et chaque nuit, ils font de mon sang infestant. Femme, dans nous, cette calebasse, c'est compliqué. Tu es stupide. Si tu crois que je veux posséder ces moustiques, en échange de n'autre qu'une pièce, tu te trompes. Nous n'avons que cette pièce. C'est lui qui assiste à un vendeur du poisson sans le poisson à son tour. Tu es encore plus stupide que ton compagnon de voyage, mais qui parle d'argent. Je vous donne cette calebasse pour me dénuer ces nuits. Écoutez-moi bien. Un roi s'est perdu dans la forêt. Après des années d'errance, il revient au palais et raconta ses mésaventures. Tu pêches à halal. Tu lis halal à kaharuma haram. Si vous me dites de quoi il s'agit, je vous ferai offrande de cette calebasse et de ce contenant. Dans le cas contraire, je les jette à la mer. Pauvre chamel. En effet, ce roi avait cherché une chamelle. Mais avant de rendre l'âme, elle eut le temps de donner naissance à un petit chameau. Comme le roi ne voulait pas mourir de fatigue, il sacrifia le petit chameau et mangea. Le roi buva l'eau qui était dans la poche des eaux. Comme la nuit il tombant, il déperça la chamelle et se couvra avec. On peut dire qu'il était fort, ce roi. Allez voir de l'autre côté du village. Une reine qui vit là-bas sera à vous aider. Mais sachez bien, les dents sourient à la viande et pourtant elle l'a déjà. Merci. C'était bien. Qu'est-ce qui est écrit ici? Ah, je vois pas très bien. C'était bien vrai. Oui, j'ai trouvé. C'était bien vrai. Car dans ce château vivait une reine avec une grande sagesse inestimable, accompagné d'un sévère châtiment pour ceux qui la contrariaient.
arrivez à les dénuer, vous serez récompensé. Mais si vous échouez, vous n'en sortirez jamais de mon château. Tila Tantang, Tija Tantanga, Buhari Tibondoué. Tila Tantanga, Tija Tantanga, Buhari Tibondoué. Dada Kapatiha, Dada Kotiha, Dada Kananyama Zobawani. Haïta Mata, Haïta. La première énigme, il s'agit du lait et du miel. La deuxième, c'est le pou. Et la troisième, il s'agit de 15 jours de lumière et 15 jours d'obscurité. Que voulez-vous? Le tam-tam sacré dans mon village a été volé et une femme nous a orientés jusqu'ici. Malheureusement, je n'ai plus votre tam-tam sacré. Mais j'ai eu vent en parole de mon sorcier. En me confiant que Goma Magando, la faiseuse du tam-tam sacré, se trouve dans les rochers osseux. Mais avant de partir, acceptez ce présent. Il vous aidera. Petite hache peut abattre le plus solide des baobabs. Merci. On raconte que c'est une génie qui a conçu le tam-tam sacré à partir d'un tronc d'arbre qui n'existait plus. Parce qu'il était unique. La peau sèche d'un bout, à trois cornes et sans queue, encombre les deux extrémités. Ngoma Magando, c'était bien son nom. On dit qu'elle a disparu le lendemain même, après qu'elle ait remis son ouvrage au cercle des sages patriarches. On ne l'a jamais revue. Les uns racontent que les djinns protecteurs, les Wasomalia reconnaissants, l'ont enlevé pour en faire leur reine. D'autres soutiennent que s'ils l'ont enlevé, c'est uniquement pour qu'elle ne fabrique plus jamais un autre tam-tam sacré pour d'autres esprits. Les djinns Bahari, par exemple. Oui. Ainsi donc, vous avez trouvé les trois clés qui ouvrent la ceinture de djinns. Que cherchez-vous? Le tam-tam sacré de mon village a été volé et la reine nous a orientés jusqu'ici. Voyez-vous cette petite corne? Elle est immobile. Pourtant, elle a toujours tourné autour d'elle-même. Je savais que vous viendrez me chercher. Me chercher? Non, rassurez-vous. Je ne suis pas le tam-tam sacré transformé en vieille dame. Soyons sérieux, mes enfants. Tant que la corne tournait, cela signifiait que le tam-tam sacré était entre de bonnes mains. J'étais convaincue qu'elle s'arrêterait un jour. Quand j'ai remis le tam-tam sacré au cercle des sages patriarches, après des jours et des nuits de travail, sans manger ni boire, je préférais me retirer. Et les djinns protecteurs reconnaissants m'ont fait offrande de ce rocher. Je savais que viendrait un matin où les miens se réuniraient et se perdraient dans la gourmandise, l'avarice, la paresse, l'orgueil, l'envie et la colère. Moi, Goma Magando, faiseuse du tam-tam sacré, je ne voulais pas assister à cette lugubre destinée. Rendez-moi les trois clés du rocher et je vous tiendrai ma main droite. Chèvre attachée pour un peu de plaisir. Les dents sourient à la viande, pourtant et là dessus. Petite hache peut abattre le plus solide des baobabs. Ma main est petite et fragile, elle ne peut pas contenir un si grand nombre de mots. Liberté, hypocrisie et courage. C'est la signification des trois proverbes. Quand la main est trop petite pour contenir un gros caillou, mieux vaut y déposer de petites pierres car elle peut applaudir un chat aussi petit que soit-elle. Ma main est petite et fragile, pourtant elle contient les trois clés. Quand vous serez au village, allez jusqu'au pied du grand bananier, l'arbre à palabre, et regardez la mosquée. Je dis bien, regardez la mosquée. Faites 11 pas et le 11e vous arrêtera devant la tanière de la mangouste. Là, vous trouverez le tam-tam sacré. Merci. Merci. Naïma M. Sankou.
vois pas très bien. Hein. C'est bien. Naya et Msafounou voulaient percer le mystère que cachait la demeure du gendre du chef du village. Pourquoi? Se demandait-il, la grande Goma Mandando disait que c'était chez lui qu'il trouverait le tam-tam sacré. Ils ont décidé d'y aller. Voilà. Voilà. Vous serez le chef du village. Le nouveau chef. Machon Bakawara, c'est donc vous qui avez volé le tam-tam sacré? Non. Oui, c'est bien moi qui ai volé le tam-tam sacré. Oui, je l'ai volé. Je pensais que en volant le tam-tam sacré, je serai le nouveau chef du village. Pendant des années, je n'ai été que le gendre du chef du village. Toujours dans son ombre, jamais dans la lumière. Je pensais que, en volant le tam-tam sacré, je serai le nouveau chef du village. J'aurais ramené le tam-tam sacré, hein, en serant le héros du village. Ainsi donc, vous m'aurez accueilli avec bonté. Malheureusement, oui, vous, les deux grottes de chèvre, avez mis à mal mes ambitions. Désormais, je ne serai plus jamais chef du village. Oh, honte à moi! Oh, honte à moi! Ainsi, Ndomba Kawari fut transformé en mouton sauvage et condamné à errer à tout jamais, je dis bien, à tout jamais dans la forêt. Cela fut la punition de la part des djinns. C'est alors que le village se couvre enfin de la joie disparue. Maintenant que le tam-tam sacré est là, les pêcheurs ramèneront des mers lointaines des gros poissons, les bergers feront traire leurs vaches les plus généreuses, les cultivateurs apporteront des corbeilles pleines de bananes, les hommes saperont dans le Tibet et les grand-mères souffleront sur les braises. Ah oui, oui, pour cuire une caca goudou. Il est couché. Voilà. Et au coucher du soleil sera l'heure de l'agence des esprits. Merci. Bon, j'ai terminé mon compte. À l'autre fois, je vous raconterai des bonnes. Thank you.
sirimili ezenjena. Amina. Eni abagi zane wadi. Inshallah. Son sirimili ezenjena. Aridi wazeze ndiza virane mafunza mura ona. Bayi horenda osalama. Aridi wazeze ndiza virane mafunza mura ona. Bayi horenda osalama. Bakuli horenda osalama. Garso jofuka. Garso jofuka. Ati haula uhu, ambabu halaye, kusujawa mambaki baga mjoka, we mdu waka uroha mbinguni, upasuwe mbingu na mbingu, hata ujua suli unu, ulemewa, kuna sukutuna mbengabu. Na iso kweli, mkababu mwanataga waha uhu. Babu ni kutoka usikuwa uleo, hanga usikuwa uleo, usha usikuwa uleo. Bahi, nade harige mna adala uwaweza bala, hamtinia harima uhu hano. Halaka hare mwani pila kubala siwuha. Vahola kuna suya hili harenge onruwa hamri hapa la kweli yeye atoka zwa mama yeye ngone bu habakai ando habakao hana ndo baha kuso jisima nene na jite ho msizoni ajisimi wo juu hela jansa ho msizoni halaka ho juu habana aibu bali ko hundrede sema zenza na kanizo bali heze ma wandrenda ni mulibao ngamtswenda nene mzime ho mandole ko jorogo ho msizoni Wahidi. Comment? Pays sans espoir, pays sans pouvoir, grandir sans mémoire, partir avec le désespoir. Pays qui est nourri par la souffrance, bercé par la maltraitance, souri par l'indépendance, je parle de Comores. Pays qui est inférieur à la richesse, supérieur à la pauvreté, je parle avec sincérité. Je parle avec sincérité car nous sommes nourris par la souffrance, bercés par la maltraitance, souri par l'indépendance, je parle de Comores. Merci. Salama, eh.
Rimpare Hishamuhe. Pharaoh and Jenji Parema. Simlo Zihe Bashawera, Simlo Zihe. Simlo Zihe Bashawera, Simlo Zihe. My game Lozika Jajo Soma. Kajajo soma hatu he, kajajo soma hazi, ya soma na wenda mwani he. Salamu alaikum. Ya mwani mwansi ku, haya muka kule metambu kanisi. Ujaka munda mkoko ya tarushia mna nile. Mbani wa mwani mburu kabi minrabu. Wakula wangu waja hata mbeni wetaleni waja wani mwono. Sambo kana na mwende hata mbena mwome lilao, mwenda wetaleni. Na mjomu na mwoma ya hansiwa yao, mwamba mzidi shamu, mjomu mwazanile dada. Na hiwa wawasili mbeni, sambaye mwamba mla hahaya, wakavawa, wanumu mbenangomeli dao. Shamu la hahaya, kulasi hamba hahaya, ya hale zirongo wao. Hahaya, ya hale zirongo wao. Bahi haina hale yao, yu hongoza. Na hini mwana ya tongoziwa, wale shamu wani. Bahi, simwambia ukaya ngamwenda uhahaya na mwende munga mjwenda munga hunde wala mlima ulo yao chatidwa zale zina la mlima la kana wambia wala mwende mlima tzini tzikati wambia shama tzikati liwa swambana mwende wa mlima tzini mwenda yao ngamjwenda munga mjenje mhuyu halisi mwende mwakwe wa mjenje uo mnereo mchalifane lenda yao mbahibu wa haja wamba ukabofu. Rende bala mjenje juu, rende rikundo mjenje uzaya. Mjenje uzaya. Au mjenje uzaya hata waka mjasu utihuhusa. Eo mjenje uzayeri. Mbaka mjenje uzamwana. Na wazamwana uzamwana mwume. Mjenje uzamwana mwume. Uzamwana mwume. Eha mwandu. Waka waharaku nambia. Sambare. Na mnambia honi mdomenipimu ndezani. Hai. Mbaka ngari mambia hongu fundi. Shaiba woku na urapiza tama nga mjomo ndo wani. Mwamba ukaula mwana ya hambwa salimu haki. Sinemisa na nora, songoze masodaka wa jokone. Mwamba kawama na mze haki buhau. Ndo salimu, bahina mwende. Eka mwende, nga mjomo wa zama hamingabi yavo. Zila hale, zaka haha ya zaka hondowa. Zazimiha, ya mwana wongu jojanizo. Nekaha janizo. Hahayanga ijoba kisha deshelea, isa uo salimu hatuguu, wungu jokabera mwitepe ya uhari mwainasi. Yonde mana ikawabasa, nga mjokara, mzaze wa sufa njema. Uko wode mzaze ya kahumbia salimu makati ayo, mwamba mzaze Fatima. Angawe yao? Sister. Mzaze Fatima, kutila hati. Sur le silence, je me cachais, cherchais à me défendre, je m'en fichais alors. Dans la déconsolation, je marchais. Mais aujourd'hui n'est pas hier. Mes idées dépassent au-delà de frontières. La tête haute, les paroles me chuchotent. Le silence avale devant vous, je parle, oui. Je parle de ma terre fertile, de mon état civil dans le gouvernement. Bon, maudit qu'il soit, fondez-nous des êtres sans raison d'être ce que nous faisons, mais gardons espoir, c'est ce que nous disons. Oui, je parle. Je parle de cet enfant né dans la souffrance, consolé par la maltraitance et soutenu par la désespérance. Mais avec ses efforts, il vit, détruisant ses remords, survit. Oui, j'adis avec ma voix, je dis ce que je vois. Vois-tu, ces hommes vêtus à ces armes qui nous tuent, tu préfères te taire, mais parle. Parle sans jugement.
Pas, espérons un changement. Pas, à porter. Entre les mains, entre les enclumes, je suis aiguisé ma plume. Quand je suis perdue dans la brume, je chante mon amertume. Alors j'écris. J'ai pas le choix, j'écris. Les yeux rivés à l'horizon, mes rêves centrés, ma pamoison, accroupie tel envieux, mon âme à pieux, fort laborieux, la tête au loin du corps, voguant les airs dehors, largement loin du tort, des airs et ma grise matière, qu'on aurait peint en rivière. Une période dont l'âme enfuit, une période des mots qui fuient, en paix perdue dans ma mémoire. J'apprends le suicide par pendaison, des mots de raison, puisés dans ma raison. Pourtant, c'est la saison d'une flopée d'apparence des mots. Secs sont les mots en vertige sous une tige verte, alors munie de ma plume à la main, trempée d'encrier et comme arme. Je lutte de toutes mes membres, mes organes sans oriel, par curiosité contre ces prodromes, ces miasmes qui ingurgitent, avalent, l'envol ovale des mots. Renouvelle des mots, écris, relouant, je vois fleurir à travers mon stylo, je le sais flot. Avec des mots, je noircis des feuilles, je trace et me merveille, je navigue vers cette lueur à l'aide de ma plume qui me libère de cet ancrage contre ces voies mises en cage. Je vis sous cet abri qui me sert de plume, je défie ces sorts destinés à être condamnés et enfermés. Écrire avec des mots dérobés, des mots débordés d'amertume. Je hisse les voiles contre vents et marées, le mot cœur est banal. Je trempe dans cet encre ma plume qui me sert d'encre, me tire vers le bas pour hisser les mots qui se disent tout bas. Avec un passé simple, un tas de concessions, une drôle d'impression, le sang dans le cœur dans le sang. Perdu dans mes lignes, je crie ses voix, je crie sans voix, je vis sans foi ni loi, je prie et me fie à ce futur si proche dans un passé caressant l'espoir dans tout autre moi, dans tout autre moi. Entre le marteau et l'enclume, je suis aiguisé ma plume. Quand je suis perdu dans la brume, je chantais mon amertume, alors j'écris. J'ai pas le choix, j'écris. Sans cri avec mon manuscrit, tout ce qui vague sur mon esprit. La vie qui l'envie, des belles paroles, des fougues et foudres, des versets renversés, d'images du passé, amassées comme de l'eau de l'aube, l'heure de l'aurore, l'heure de l'horreur. Le bien et le mal, le goût amer du miel, se meuvent, se mouvent, se moulent, détercés, entassés, endossés, embellissent l'amertume en larmes, l'accueil de mes recueils en deuil de poésie, l'histoire du vampire, qui pire vent. Ainsi, j'écris la rue à la rune, les péchés penchés par ces pêcheurs en pêche, pour rendre l'impossible possible, pour faire comprendre à l'incompréhensif, pour exister, marquer ma présence, laisser mes empreintes, emprunter sur cet autre chez moi, le monde des mots. Des mots sont les mots qui causent du tort, alimentent nos corps morts. Bienvenue à l'humanité inhumaine, tout comme moi, ma voix, le désarroi par sentimentalité, par le corps sonore de ma plume qui dort. Ma langue dévore les langues. Les langues languissent. J'écris, je me lasse, je m'en lasse. Des mots enroulés, voilés la face, qui virevoltent comme le vent qui se vante des dunes de mélodies en envol. Sous le sourire du crépuscule, les sourires virils, des idylles. Tel le temps qui s'écoule, tel le sang, le temps qui s'écroule, le sang du sanglier, sang qui coule, la haine des amants, la joie des paysans, passants, partisans du voie, le plus choir à l'amant, au risque de choix. Passagère errante, je me fortifie sur l'errance de l'écriture, ainsi, et prier l'âme des cieux, alors j'écris le mal du mieux que je peux pour vivre, survivre, ivre, mort, je rémords, j'aiguise en guise des vers en rose, j'étale l'encre pâle, en rose, j'éclate l'encre râle, sur ces feuilles vertes mortes, mais quand même j'ancre en lettres d'or, de coca-lame, j'écris au courant de la plume, l'air que je respire, que j'expire, l'or que je m'inspire, conspire ma liberté rivale. L'écriture m'est virale et l'encre que je prends, le ciel est mon seul empreinte assure. Terre est mon seul empreinte assure. Terre. Alors j'écris. J'écris. Sans cri, avec mon manuscrit. Merci. Merci.
Kirina Baraka. Ambasalimu hakuibu ya sidi wasilwa. Haka isina abidi ngarijo mweshele ya yambayowa. Sika unroni. Sifungua. Sishinitili. Harimwakilo nshirimiza msuhole msuono baba mzendao. Sinshanga za hanyo. Lahi, msuona waroha kukujo maniwa na lijana mdia wa mzezi. Wana wa hame bilo shindane na wakati. Shindane na wakati. Yoko shindane na wakati mjoko shindane na wakati. Aba wa shindane na wakati. Mebilo de haha ya na wuti rege gari la maduwara. Enda karo mwenye ilu. Yeka mwende. Kwa hivyo toka mwenda hati. Mwende wa pare na ijana hivyo ya uzunguwe. Mwende wa swali hati. Kutila. Voir des lourdes dangers. Je veux partager sans revoir à me corriger. Je veux emménager sans avoir à sombrer dans la curiosité. Je veux retrouver ma bonté, ma gaieté et ma liberté. Je vais voyager, voir si ma vie va changer car je suis un étranger. Autre part ailleurs, je serai en danger. Mais je ne suis pas prêt de vous dire au revoir car partir c'est mon pire cauchemar. Partir loin de vous, j'ai peur. Pensez à vous à chaque heure. Et vous gardez dans mon cœur. Merci. Na mwanae na dako ni urumu waha. Kuhuti, ani,
Salimatu, et Kamru, Hassomo, Zéo Frégezaï,
Franchement, c'est la culture comorienne. J'ai les mains, je l'aime, je vous dis. Personne ne le savait. Vous laissez tous. Salut Matoub, je te rends un vibrant hommage en présence de tous ces gens. Que Dieu t'accueille dans l'immense paradis. Dites amis à vous. Je ne vais pas être long. Cha, dame saisie, c'est Bahatim, ni Fan Apéli, Dami, Wadzimaya, et le Tengo de Loban, Nadeukaïn, Ketsutosha, le Bosso Mazé, œuvre Zemze, Ketsutosha, le Géré Mebam, le Banda Salimatu, le Ressomaz ouvre Zemze. Parce que c'est un héritage. Camarada,
Ambao kayari shaham zima ya sende mwani na wende wa hili wa biyafu. Isasi ni la mrama hura raya halu. Nezili reno vwenje li zorova. Yonde mana ikawu. Rehe na uzoe vwoka mkonsi hawanda unu. Sihu jimiiza. Dasina wananyasi. Wanroluhazi magani hatu, bali hata wanashe watu. Ndasina wananyasi, waume na washe. Ndasine madhoma na wahatu, ulambaba, ujuwasulimza. Ama, yena ya club, warongoza uhaswa. Dani mluha rumo mkadi, wa HRT, mribungawa. Onesani okaya, mbakisha deshele ya hadisi. Wandisa harimwe mwananyasi Nakib Ibrahim okawure chali mdune shamura roha yabo ngazijaha kaurongo hanga ukana ariyenyu ni namna nyuni hwe uhaje ekobo kabana hasi ya jauhi mabatsina lepao yode mana ikauka jajo jora badi ya mwanamsho hatu Anshura Ahamada emka wabo Nguya chela kaka fuha kusuda. Riru haya u. Ayu, anu, emakuha libe ya dogo nsi. Refki Himidu. Nguo, hajo shinda ya wana ijihadi haechi. Nsu mbiya ziza hakushe, leba katiba. Ngabu, sofikendi, emdo kaba. Yonde dhabu ya mbele shenda wa haya wakubala kundari mwakumbi. Hai. Sachele lahaku, ziroha yao, tija harimwae manama, manzani wangu, kao tibiso wakati wa hangu mwinji. Minae hahaya, belukwa yeti dianibala ujahudu. Dianibala sofi, mjazi tolao shahidi. Nande manama, Mirfad Said Munir, uwodu kwa mazoko tilase. Uwaha kiarimwa koti, waka uwa mfuka rahanda. Sijusaye mindu, shileshe tswadeho. El Hadi mwishi. Mbda kule pao mwuri. Siroha yabo, sijahari mwa rasna juma uko weja msihirin siku juma. Nyo, msehe kwa msi juma mradi de mara matweha. Nyo juma msihirin siku juma. Wokana tembwe la fungia halisi. Msihirin siku ya juma. Mwumi ti ujiwa. Ngago, Janete Swanzara. Ngago, mwendele koti mbretele kwa mbari. Mwende mbwa hundangi ya nigora hu mnoka mtu zijua. Ngago, Abdu Rifki. Ukwa basa, na mkera dhonda mkababu. Mwokaya, aba haa. Wonde na jara reha. Mtoka mfungua. Wumlozi mwenda na hunja. Kati mfungua tifaka na bila mbrede poti. Wunga mtu jodwa wali. Monsieur le Président Arif Mohamed. Amen. Sha. Vanu. Wangue kaupiha. Mwanoka upiha karameli. Rechai nazi. Rediwa ze sukari. Yabori kwaneo. Isa mkonsi hamanda unu. Waliyo harimali dara. Lahe Afrika, uje Europa, ujai Azi. Hata zonti pia na tuamada harima uleme mkami. Kwa jajo tuwa uri lunga. Yeke hashtabteke tiba. Kotila hama. Ama. Hauti ya taliki. Nga mjo shukulia. Yefe inestilo ya kama nzimu wangu wanopide. Na hawa shukulia. Nga mjo parowa na she wangu. Wanena ya club. Wajewa ni wamnike ni mnamu fradi. Ngesa yor jenjera mbeza baki. Bonsoir.
Mon cœur est tombé dans l'univers de l'amour. Ma poitrine est presque bombée de joie et de glamour. Je contemple un ange sage avec un regard étrange. Quand je regarde le paysage de son visage, je me trouve dans un cache bloqué. C'est avec eux que je peux communiquer sans jamais l'abdiquer. Comme t'aimes, j'ai choisi l'expression je t'aime, car tu sèmes la joie de mon âme. Tu es une lumière dans l'obscurité. Tu m'éclipses dans la tranquillité. Dans tes côtés, je me sens en sécurité. J'ai compris et j'écris ces écrits libres, car avec toi, je suis à l'abri. Je slame pour ce chemin-là, pour affronter ma peur, pour écouter mon cœur. Je slame parce que c'est facile, pour lui, pour moi et pour tout. Je slame pour cacher ma traîne et ma rengaine, pour faire disparaître mes ailes. Je slame pour affronter ma tourmente et ma sécurité. Je slame parce que j'aime et j'aime bien que je slame. Je slame parce que je suis et ce n'est pas temps de juger et je suis faite. Une rose magnifique. Une bonne odeur élevée, dans mon cœur qui masse, tout l'amour de l'été qui m'a transformé en paradise. Et j'ai finalement trouvé cette rose cachée qui occupe une grande place, permet de penser à sa face, le charme de sa face. Merci. Je suis là, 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 je su
Adabu na mastehi za wangu. Arinjumba shamalezi kashifujiwa msomo uwe liwateko juu. Arinsomo wati na malezi, mithali mtuunji wafuha watako juu. Ndimumwa nje wa mwishia ima soja, nsaha ya yabama mlima juma, na msimuniki wazo zikaenisi. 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 Ya uhea nasiwe juu. Zive woni, uzive tabiri mbiavura ili na weko palashiu. Upezo wa matuwa ufani kivale ngura kuyatatari yao. Ankili ya furu wa hamsomo na malezi ukambule mwekevu. Ye maungu ipangi ranzileo. Ujaistima shawana na tahankavu. Mkanzo yo hondrai miongori limawo useiranje. Isaisha ama ya usho onohowa na nohowa leo jwa ubimamilenje. Amiuni na mnamiuni kwe upache. Utinakoti katamani jula. Ujimizo hasi za kinafusia. Zimithali sula hamkongoji wa kasila. Mwanansi jikome uteshwa wa merila zevwaranga. Isaho bachisa wa maisha bora. Kaijafaru wishi wa manga. Haziti mpaka idara za sirikali. Mafura uheya hamaji hankili ya tanga. Nge tanga falikiza ujiruma tanga. Mrazi ya uka ujirume tanga. Mrazi ya uka ujirume tanga. Shawiri mbiga. Sirikali. Eshonoonde unikiwa shoko mbini sana usitinze chungo nani. Sahilisha uwana wa sole wa utawalifuwa hao usiwavuwane. Sahilisha mwanansi manzo ya jirume shaa usimsasane. Sahilisha elini na utamaduni zivume. Malezi na msomo, rianda hanyo. Malezi na msomo, rianda hanyo. Yonde risada na nikiwa mwaza enuwa na asherijiri itangi shawiri. Shawiri, shawiri, shawiri mbinga. Anuzi jori wa deshele ya salimuno wa hane. Rika ejawe, mea ujuka mbalewi. Salamu. Sayane, nadaki kamengo mitzangu na mtsangu. Kabla yoka na nipare ujoka uparwa, ekabo ngabo, utorengai masiku yanu, ni abushirie wanadamu wonsi pia haswa daumyezi mungu yatuwani keda hati wafunga otu muharima amani na usalama isanga zijua ukana gabonsi waliu haruma dembezo nirege masiku hamanda yanu ikawo leonga imilikio demwe zinane ya ramadwani ya kumela handa kumeikawo liha na rehima hakumu. Ikaize lugu warazimu baba anko mwando ni mula ikaka mzeshele yao. Zikendo salamu, ribeshe salimu hatu. Amabe amin. Amin. Nirenge masibu ya nute. Niboshele marahaba. Nini wando kao, njusa zenga uzahami ujabanga. Amin. Njusa zenga uzahami ujabanga ujecherike wazima harimuamu nsherehi. Wago mlao. Wasalimu hatu. Mlawe kao. Urifunzu Mohamed. Jawa na mwona. Japaro mwona. Sha. Wazehe. Wala hata mbae chambu kwa japaro mwona. Nusi kwa mshere. Wanzani mwashere zenu kaya. Aswande sirika liya hatu. Duwariruma o. Karsaru wa politiki. Sha wanu hamanda wanu. Ila dhimuri rede. Ila timoro doshindare jimi za mikonsi hamandi yo. Ila timoro doshindare jimi za mikonsi hamandi yo. Ili watika wedaoni. Okasa li mahatu kukajaka haeche. Shamyezi mku harinika umuru wanejitahidi. Rehimise mkonsi hamanda uni. Ila timwezi yo za hao fiso mesiwa. Retitonga tiyokana mpakari wa suli harimwa. Yemakamu ya homsomo wa juu la rabao universite. Daborijo udahatisha. Shiyosha salimu hatu ibu daborijo udahatisha. Shiyosha Abubakar Saidi Salimu nuwanyawe shisone siwa. Shia harumaze klasi zansini au harumaze zumba zansini. Ziyo hamanda yuzu sire wadabuni. Na uboshe liya marahaba hadisi. Wabrika umyezi mgoha wa hikma umurwa wa undu. Isha mashimu kwa wangu watunge za vio vanu leo. Na nani kao ngani harimwa zinsananza. Zahule mebu nga mbredunga o honkade. Wa HRT. Na mboshe liya ni marahaba wakati wa hanu marahanda shirie. Ama batu no kanani kembi haku. Baba nmine kwa babu hami tanzani. Makalima ujiru hami tanzandazi. Nga mjompara ya mwanama. Life.
Voilà où la haka hada mouchia ko sahawini la demana na kanangozo. La joie m'para y manana si life, y a je, y a rambi, y sahare fika. Voilà pour ce qu'il y a. Fatma est une jeune Comorienne, une belle et douce fille de 16 saisons de pluie. Elle est de celle qu'on peut aimer, chérir, idolâtre. Le jour de sa naissance, la lune accompagnée des étoiles était venue lui apporter de divines beautés. Fatma est une de ces filles qui détourne le regard des hommes, puisqu'ils religieux ou misogynes. Ses cheveux tressés, descendants, comme des lianes, rendant sa splendeur encore plus céleste. Cette inépuisable magnificence et toute sa richesse, l'une de ces créatures innocentes qu'on jette dans les bras du vieil homme. Pourvu que ces derniers fassent une rare et fastueuse Adam, pourvu que le peuple soit contraint, pourvu que l'eau brille, pourvu que tout le village soit satisfait. Depuis sa naissance, Fatma et toutes ses pensées, son cœur est lourd, ses lèvres aussi, son père et ses enfants pensent et agissent pour elle. Fatma l'enfant, Fatma la nièce, Fatma source de douleur. Après les matins, Kao, Béabéa, pour ce nom de Kao, pour les Ruga, les Kao, nous allons nous voir, les Kao, nous allons nous acharner. La loi est bien soit Jen, les Kao, les Rekan Cham, et au Kaya Salim, à Pazi Hazio, et Machabal, après les Bans de Kawan. Machabal, je l'ai dit, c'est à Kayo, c'est à notre scène. Et les malikaux comme ça, nous sommes dans le domaine. En Kayendi, nous, nous, en Rikao, nous salimons à Kouatikiria, à Kouatishi. Nous avons dit que nous avons préparé les spectacles, nous avons dit que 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 n